Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 12 Me. Nou konmans bilten parey labitid avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Ners ozordi, demann bann ners pour reste for e determinen fas a bann defi ki zot fer fas avek dan zot profesyon. Sesel e Malte in siny de lagreman pour ranforsi zot korperasyon. Ansenyan laklas P1 ek P2 kot lekol Praslin La Digue, i dir zot annan plis konfyans dan zot menm pour koz e ansenny Franse, swivan formasyon ki Minister Ledikasyon ti pe donn tou ansenyan Petite Enfance dan bann lekol Leta. Lakantite etidyan ki'n termin zot letid avek sikse kot Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir in double konpare avek lannen pase, la ki sa bann etidyan in resevwar zot sertifika apremidi. Touzour dan nouvel, trwa lekip in reisi devlop en laplikasyon finansyel pour mobile e konpiter dan dele letan 24 erdtan dan kad konpetisyon Hackathon. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Ozordi, le 12 Me, i Lazournen Enternasyonal bann Ners. Pour sa lokazyon, in annan plizyer mesaz sorti kot diferan antite. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in osi anvoy mo lankourazman pour bann ners ozordi e demann zot pour reste for e determinen fas avek bann defi ki zot fer fas avek dan zot profesyon. Dan en mesaz ki in anvoye, Prezidan Ramkalawan in lo non pep Seselwa e son non personnel, salye e remersye tou bann ners, menm bann ki nepli dan sa profesyon, pour zot travay ki i dir i endispansab pour lasosyete. Prezidan in fer remarke ki ozordi i annan plis defi ki avan ki ners i fer fas avek, parey labi sibstans, vyolans domestik e labi zanfan, e osi kalite swen dan bann lenstitisyon ki ganny kestyonnen parfwa, e la Prezidan in demann bann ners pour rod meyer fason pour adres sa bann defi pour kapab kontinyen donn sa bann swen ki popilasyon i bezwen ozordi. Prezidan Ramkalawan in demann bann ners pour ini ansanm e pran swen avek kanmarad, e osi in lans lapel avek tou dimoun pour ed bann ners pour zot kapab ed nou pli byen. Lasosyasyon Ners, NAS, li, in dir ki tenm Lazournen Enternasyonal bann Ners sa lannen, ki nou bann ners, nou lavenir, i en kanpanny global ki defini kwa ki zot oule pour nursing dan lavenir pour adres bann defi lasante global e amelyor swen lasante atraver lemonn, enkli Sesel. Lo sa laliny, NAS i demann bann dimoun ki fer polisi, manm piblik e tou bann ki pran desizyon ki afekte kalite swen e finansman bann swen lasante pour atas plis valer avek sa profesyon. Lasosyasyon Ners i felisit tou ners Sesel pour zot langazman e devosyon dan zot profesyon e pour bann swen ki zot donnen pour amelyor kondisyon lasante nou pep. Lo son kote, LDS i oule remersi tou ners pour zot travay e devosyon pour tou pasyan ki zot pran swen avek. I ankouraz fanmir e zanmi bann ners pour donn zot lankourazman e sipor. Dan son mesaz pour lokazyon Lazournen Ners ozordi, LDS i dir ki i rekonnet ki zot travay toudilon lannen e parfwa san ni menm en remersiman. Sa mesaz i dir zot pa les sa dekouraz zot, me okontrer, mazinen ki zot bann ero lo lafrontyer sistenm lasante e swen, e dimoun i annan gratitid pour zot ki'n swazir sa profesyon nob. Mesaz i kontinyen an dizan ki lo lapar tou son siporter, LDS i ofon zot leker remersye bann ners e ki zot fyer pour zot bann konpatriyot ki travay dir. E dan son mesaz pour komemor Lazournen Enternasyonal Ners, dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, li in dir ki US i rekonnet profesyon ners konman enn bann pilye enportan sistenm lasante. Mesaz i azoute ki san ners, sistenm lasante pa pou fonksyonnen. E US i promet pour donn tou son sipor ners e fanmsaz dan pei. E dirizan US i demann bann lotorite pour fer sir ki ners i travay dan en bon lanvironnman e ki zot ganny bann resours neseser pour zot fer en bon travay. Sesel e Malte in apremidi siny de lagreman pour ranforsi zot korperasyon. Lagreman in sinyen par Minis Malte pour Zafer Etranzer e Eropeen e Komers, Dokter Ian Borg, avek Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde. Sa i parmi aktivite ki sa minis pe fer pandan son vizit 2 zour isi. Nou pou pas lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Bann ansenyan laklas P1 ek P2 lekol Praslin ek La Digue in annan en pti pe plis konfyans dan zot menm pour koz e ansenny laklas Franse dan zot lekol respektif. Sa i vin apre en formasyon 2 zour ki zot, Minister Ledikasyon ti pe donn tou ansenyan Petite Enfance dan bann lekol Leta dan pei. Bann ansenyan in vreman apresye sa bann formasyon e zot pe demande ki zot ganny plis formasyon ankor. Formasyon ki bann ansenyan laklas P1 ek P2 dan lekol Praslin ek La Digue in gannyen lo langaz Franse ti enn ki enteraktif e an servan bann resours parey lanons dan zournal ek reset. Zot in osi fer bann prezantasyon. Je m'appelle Iselle Telema. Je viens de l'école de Plaisance en première année de primaire. Comme je suis nouvelle dans votre école, est-ce que vous pouvez m'expliquer comment ça se déroule ici ? Bonjour, mademoiselle Télémaque. Bienvenue ici de l'école de La Digue primaire. Sa formasyon i plis en revizyon bann keksoz ki zot in deza aprann. Par egzanp, bann lareg ki devret swiv ler pe adres en nouvo dimoun oubyen enn ki familye. Devlop en pli bon konprenezon langaz Franse dan son form oral e an ekri, aprann nouvo vokabiler e menm fer monte zot prop nivo ledikasyon a en nivo DELF B1 ek B2. Isa Jerry Sinon ki ti pe donn sa formasyon lo kote Praslin. I ansarz Departman Franse lekol segonder Praslin. E lo premye zour formasyon ti annan Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Myrna Hulontin, ek Miss Zita Bella. Sir Jerry i dir metod ki pe servi pour ansenny langaz Franse sa bann ansenyan i pou ed zot devlop plis konfyans dan zot menm. I annan bann, parey nou dir, reg de gramer ki petet zot krwar zot pe fer li byen, me la nou pe zis remet tou keksoz lo nivo ki sipoze pour zot kapab al ansenny bann marmay, montre zot lafason ki pli byen, ki pli apropriye pour marmay konpran, pour zot aprann. Zot kapab, me zot pa pe ganny ase formasyon. Petet dan lepase, Minister Ledikasyon in tant pour get plis bann nivo en pti pe siperyer, donn zot en pti pe plis sans, dan sans donn zot plis formasyon. Kote Petite Enfance, i annan en mank. Kordinatris lakres ziska P2 kot lekol La Digue, Josette Ernesta, i dakor ki annan sa mank dan son lekol. Avan vin kordinatris, i ti ansenyan langaz Franse. I dir i ansenny plis leson Franse dan sa bann laklas ler i annan en mank ansenyan e ki sa bann ansenyan pa tro kontan ansenny Franse. Zot dir ou zot pa santi zot alez, konnen akoz Franse i deza en lalang en pe konplike, i annan bann, parey i annan lartik ou bezwen mete, in, apre i annan bann verb ou bezwen kapab konzig zot byen. Mon ti a kontan Minister i kontinyen sa bann sesyon pour kapab donn bagaz bann ansenyan pour zot kapab al delivre dan laklas. E mon ti a kontan osi zot ti kapab revwar en pti pe curriculum Franse dan sa nivo, ki bann ansenyan zot war zot en pti pe pli konfortab pour zot kapab teach sa bann topik ki zot mete. Mervyn Lalji, ansenyan P1 ek P2 lekol primer Grand Anse Praslin, i dir i kontan sa langaz, menm si i pa ti ganny ansennyen dan sa lekol ki i ti ladan. In ganny serten bagaz avek Alliance Française ek Sir Jerry. Mon pe determinen pour mon kapab fini fer sa premye nivo lo kote, petet mon ava fer sa legzamen IGCSE oubyen avek lekol Franse. Je vais essayer tout de même. Merci bien, Madame la Directrice. Passez une bonne journée. Dan sa 2 zour formasyon, sa bann ansenyan lekol Praslin ek La Digue in ganny sipor kanmarad pour annan plis konfyans pour koz e ansenye. I ekspekte ki sa i a reflekte lo zot bann zelev e fer sa bann zelev devlop plis lapresyasyon pour sa langaz nasyonal. Sadja Léon i gran ganyan Lakoup Prezidan konman meyer etidyan kot Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir pour lannen 2021-2022. Sadja i parmi 73 etidyan ki'n termin zot letid avek sikse kot sa lenstiti, en sif ki'n plis ki double konpare avek lannen avan. Sa bann etidyan ti resevwar zot sertifika dan en seremoni pli boner apremidi. Sete Vis Prezidan Ahmed Afif ki ti prezant Sadia Leon avek lakoup Prezidan. Manmzel Leon in ganny sa pri akoz in en etidyan devoue e egzanpler ki lezot in kapab kont lo la, in osi fer byen dan son letid e in toultan pare pour partisip dan bann aktivite, ki swa kot lekol oubyen dan kominote. Sirman en moman lazwa pour sa zenn fiy, me osi emosyonnel. Annefe, nou santi nou konman paran vreman, vreman kontan. OK, mon krwar she deserves it. Avek tou sa hard sacrifice ki in fer, so she deserves it. Mon kontan, selman mon pa ekspekte. Mon en dimoun ki kontan partisip bokou dan diferan aktivite, either i kot lekol ouswa deor lekol. So, petet sa, e osi bagaz akademik. Mon le devwe plis ek mon paran, lecturers li menm, nou Kreater, letan ou priye, i ed ou bokou. E osi lezot dimoun an deor, parey kot NBA, which was NBA actually. Konmela, si mon pa tronpe, i apel Department of Agriculture. Yeah. E ki plan petet aprezan? Well, next year, mon ti pe al A level for further studies, which I think mon pou ale menm. Senk lezot etidyan ti pran pri pour zot bon performans dan size ki zot in swiv, savedir lagrikiltir, ortikiltir ek lanbelisman, ki swa lo nivo sertifika, sertifika avanse, ensi ki en diplonm pour lagrikiltir soutenab. Sa bann etidyan i parmi 73 ki'n ganny zot sertifika. Sa sif i plis ki double konpare avek lannen pase, ler 34 etidyan ti termin zot letid avek sikse. In double akoz mon ti vin direkter 2018, mwan. So, mon ti vwar, akoz mon ti la, mon ti vwar pour dir, kantite manrmay ki ti pe apply pour sa lenstitisyon ti desann. E la ou ti ganny 17, la ou ti ganny zis 15. So, mon ti dir, mon premye target, se fer marketing kot lekol segonder pour nou kapab ganny plis etidyan ki montre lentere dan sa lenstitisyon. 2018 ziska 2021, i pran 3 an pour nou kapab achieve sa target ki nou ti anvi. E mon krwar se sanmenm sa rezon i fer nou annan plis manrmay ki'n attend sa lekol pour sa lannen 2021. Madanm Marie in osi ankouraz plis zenn pour pran en karyer dan sekter lagrikiltir. Lagrikiltir i parey nenport ki karyer, ou kapab ariv nenport ki nivo ki ou anvi, ou kapab ganny, ou vin en doktora. Sa i depan ou konman en endividi kote ou anvi. Wi, vreman, pa bezwen tou dimoun vin akademik. Nou bezwen dimoun ki enfermye, zardinyen, be selman i annan diferan group, nivo travay lagrikiltir. E Departman Lagrikiltir i bezwen kantite nou bann zenn, en ta pos ki la vacant, nou napa Seselwa ki annan kalifikasyon pour pran. Menm nou kot lekol, nou annan pos pour lecturer ki bezwen degre lagrikiltir, nou pa pe war ki nou advertise, pa pe war Seselwa apply, ou bezwen war ou pe al rod etranze pour vini. So mon pe dir bann zenn, loportinite i la, pos i annan, i bezwen zot pran zot letid serye, pa krwar bann ki pa bon akademik fodre vin la, lagrikiltir i en lasyans, nou bezwen tou nivo. Sesel e Malte in apremidi siny de lagreman pour ranforsi kooperasyon. Lagreman in sinyen par Minis Malte pour Zafer Etranzer e Eropeen ek Komers, Dokter Ian Borg, avek Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvester Radagon. Sa i parmi aktivite ki sa Minis Malte pe fer pandan son vizit 2 zour isi. I fer plis ki 30 an depi ler kooperasyon ant Sesel e Repiblik Malta in komanse an 1989. Repiblik Malta i dan lanmer Mediteraneen e i annan en popilasyon apepre 500 000. Minis Malta pour Zafer Etranzer e Eropeen ek Komers, Dokter Ian Borg, in dir ki Sesel e Malta i annan plizyer defi e lentere ki parey. Minis Borg in siny de lagreman avek Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvester Radagon, ki pou annan benefis pour toulede pei. The more we spoke, the more we understood how similar we are, how similar are the challenges. We signed two important signings, which are an expression of commitment to deepen the relations. We signed a health cooperation agreement as well as the establishment of a joint commission. The two countries are committing themselves to now deepen the collaboration and also explore areas where they can cooperate together. One of them is in the health sector, where I think we both stand to learn from each other's challenges and opportunities. I see a lot of opportunities where our ministries for health work together. What are we doing to train our local but also foreign workforce in the health sector? When it comes to our medical school in Malta, whether it is of an interest to your people here to come over and learn. The second one is to basically make sure that this political dialogue in the various fields is not a one-off when a minister receives an invitation, and therefore we had an important discussion today, but it is structured in a joint commission that will continue to explore other areas and fields of cooperation. Minis Radegonde in dir ki Malta in ed Sesel dan lepase e ki sa de lagreman pou anmenn plis kooperasyon dan plizyer diferan sekter. Over the years, there's been a series of areas that we've collaborated on that Malta has supported us, primarily in capacity building, training our people in various sectors. What we've signed today is a general agreement. That will become a sort of umbrella agreement, and under that we'll have joint commission on specific issues that we will push forward. Now, we've already have a separate one on health, but under that umbrella, we could look also at education being one, tourism being another, port security or port management could be another one. Basically, all areas that would be of mutual interest to both our countries. Minis Bouch in osi rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Ahmed Afif apremidi State House. Parti United Seychelles i dir ki avek gran tristes ki in aprann lanmor en gran personalite dan listwar Sesel, Madanm Geva René. US i dir dan en mesaz ki Madanm René ti ansyen madanm ansyen Prezidan France Albert René, fondater parti United Seychelles. I azoute ki in travay san ses pour anmenn lendepandans pour pep Seselwa e kontribye bokou anver lazistis sosyal pour tou Seselwa. Mesaz i kontinyen an dizan ki dimoun pou mazin Madanm René pour son lanmour ki i ti annan pour zanfan Sesel e konman Chairman NCC in siporte e defann bezwen e lentere zanfan Sesel. SBC pou anmenn en profil lo Madanm René ver lafen bilten. Ti en leksperyans inoubliyab e en sans privilezye pour sa kat solda Seselwa reprezant pei dan parad pour kouronnman Lerwa Charles III ki ti fer Lonn Sanmdi pase. Nou ti zwenn avek zot kot baz Lafors Defans Bel Eau, kot zot in partaz bann moman ki zot in pase laba. Lieutenant Ron Jesse, Serzan Rency Dezoubin, Prive Marsha Camille e Prive Jean-Yves Djabimisa, letan zot ti pe egzerse pour parad alokazyon kouronnman Lerwa Charles III. Lieutenant Ron Jesse i rakont preparasyon ki zot in fer avan al dan sa parad. Ler nou ti ariv laba, son premye zour, nou ti ganny, byensir, nou bann admin, nou bann lokasyon kot nou pou reste, ki mannyer bann routin i marse lo sa baz. Annefe, nou ti Pirbright, be lannmen deswit, bann lantrennman ti konmanse, akoz ti annan diferan nasyon ki ti'n zwenn, bann nasyon Commonwealth ki ti'n zwenn pour fer sa travay. Be nou ti bezwen kapab met nou tou lo menm nivo, fer sir ki nou tou nou pe fer menm drill, ki napa okenn keksoz ki pa parey. Bann premye 3 zour, akoz i annan still bann pei ki ti ankor pe arive, so nou'n fer sa bann drill preparasyon kot in met nou tou ansanm, nou bann nasyon Commonwealth. E apre sa, nou'n bouze dan nou kan kot nou ti pe reste, nou'n al dan en landrwa en pe pli gran, kot RAF nou ti ale, sa i Royal Air Force, kot zot ti lokaliz en baz Air Force, kot tou bann avyon ti ganny met lo en lot baz, e zot ti kit sa airport free pour nou kapab practice. E rezon pour sa se ki ti annan ankor bann lezot troops sorti UK ki ti pe vini, e pour kapab accommodate sa lakantite ki ti pe vini, so ti bezwen met nou lo sa airport pour nou kapab fer sa bann rehearsals. I ti aktyelman fasil pour nou fer, akoz sa drill ki ti pe ganny fer, i preski parey nou drill. Me zis selman pour sa seremoni, i annan bann diferan step ki ti pe ganny fer, so zot ti pe prensipalman met nou azour avek sa bann step ki ti pou annan dan sa bann drill. Kot i annan bann formasyon ki pa neseserman nou fer isi dan nou drill, me zis in met nou azour avek sa formasyon ki zot pou fer. So, li menm li sa drill pour nou marse, ou kapab dir parey pour nou tou. Prive Jean-Yves Djabimisa i rakont sa zour li menm mannyer lazournen ti deroule. Sa zour, nou ti lev granmaten, 2h45, nou bezwen fini ariv dan mess. Mess i en landrwa kot ou kapab pran breakfast ou dinner ou lunch. By 3h, 3h15, fodre nou ti'n fini pare pour nou pran bis, nou ti al dan train station. Sa tren ti anmenn nou London, ti pran nou 1 erdtan 15 minit, si mon pa tronpe, pour nou ariv dan London konmsi. Apre letan nou'n ariv London, nou'n fer en parad ziska kot Buckingham Palace. Selman i en headquarters obor Buckingham Palace. Kot zot in fer nou espere pour letan lerwa in fini ganny kouronnen. Apre zot in fer nou fer parad ziska pre kot legliz, kot lerwa pou sorti. Letan lerwa i sorti, nou escort lerwa ziska under the Buckingham Palace pour nou al donn li son three cheers, parey zot dir laba. I pa en lokazyon ki ariv souvan, bann solda i donn zot pwennvi lo sa leksperyans. En leksperyans ki mon pa ti ekspekte, akoz premye fwa ki mon met mon lipye laba, dan pei Lerop. E osi, mon war keksoz i diferan avek isi. E sa landrwa osi, Pirbright kot nou'n ale, e mon ti war li ase konvenab pour nou lozman, lozistik, ti ase oke. E London li menm li, pour mon premye fwa ki mon'n ale, mon war li en pe manifik. Sa leksperyans i pou enn inoubliyab ki mon pa pou zanmen bliye. Ou pe ganny swa en lerwa live devan ou, ou pe salye li. I en keksoz, parey mon'n dir oparavan, i pa en keksoz ki ariv toulezour. E mon ti santi mwan emotional, to be honest, akoz lemonn antye pe get sa event. E I was one of the privileged one to be there pour witness sa event live. Ti vreman tousan, espesyalman letan nou pe salye li. Mon ankor zenn dan larme, konmsi dir, parey tou dimoun i dir, mon santi mwan fyer pour fer mon pei fyer e fer mon fanmir osi fyer. Kapab dir inoubliyab, i en keksoz ki pou grave, i pa ariv souvan. Sak solda in ganny en token e zot ekspekte ganny sakenn en meday. Sa trwa lekip ki ti pe partisip dan konpetisyon hackathon pour devlop en laplikasyon pour mobile ouswa telefonn in reisi akonpli sa latas dan sa dele letan 24 erdtan ki zot ti'n gannyen. Apre sa dele letan, bann ziz sorti kot Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon ek Liniversite Sesel ti rankontre sak bann lekip pour analiz zot travay. Sa konpetisyon in organize konman parti aktivite pour selebre Lazournen Mondyal pour Telekominikasyon ek Sosyete Lenformasyon ki le 17 Me. E sa ti pe fer kot Liniversite Sesel Anse Royale. It was implemented. We did all on one computer. Okay? We were all looking for ideas to implement in our app, okay? In one app. It wasn't like one code was done there, one code was done there. No, because this application that we use is GUI. Okay? Janil Leon dan lekip FJD, ki osi konpri Fabiana Belize ek Daniel Marcelin, pe eksplik bann ziz fason zot in travay pour fer en laplikasyon finansyel pour mobile oubyen konpiter. Sa ti anfet latas ki zot ti bezwen fer dan 24 erdtan konman parti konpetisyon hackathon organize par DICT ek Liniversite Sesel pour selebre Lazournen Mondyal pour Telekominikasyon ek Sosyete Lenformasyon le 17 Me. Zot ti'n ganny ziska 2 er apremidi ozordi pour fer sa. Nou teamwork in actually ed nou fer sa, akoz parey mon dir ou, nou konn code nou. Me selman ler nou actually met lide ansanm, asize travay ansanm, sa ki'n fer nou kapab fer li pli vitman. Sa 24 erdtan, mannyer in pase pour zot konmsi, mannyer ou'n war? I pa ti fasil la, nou pa'n dormi ditou. Nou'n zis asize avek sa, nou'n pran break, ler enn i kapab al marse deor pour degourdi lipye, larestan de travay, nou'n switch koumsa pour dan sa 24 erdtan. Eski zot in fer fas avek okenn bann defi, bann keksoz ki retard en pe zot travay? internet ti en issue akoz sa aplikasyon ki nou pe servi i mars lo internet, prezan ler sa internet pa marse, i met en pti gin retar. Sa konpetisyon dan ver boner, ler nou ti'n konmanse dan 2 zer, nou'n konmans travay lo nou front-end, e apre dan 2 zer, dan 3 zer bomaten, nou konmans travay lo back-end. Me konman dan process ki nou pe fer back-end, i pa'n tro fasil pour konekte bann components avek nou front-end. So, i annan bann features avek bann option ki nou ti pe prepare pour mete. So, nou pa'n kapab mete pour sa 24 erdtan. Ti annan problenm internet akoz nou platform ki travay lo la i en web-based. So, nou pa'n kapab load de trwa sistenm ki nou ti byen bezwen. Apre ki zot in termin sa konpetisyon, egzakteman apre 2 zer apremidi, en lekip ziri ti pas kot bann lekip pour evalye travay ki zot in fer. Stéphanie Bistolet in kordin sa levennman e i osi en manm ziri. Mon lenpresyon as a ziz i ki i annan bokou progre ki'n ganny fer dan sa 24 erdtan. I annan en pe kekfwa, si ti annan plis letan, ti kapab pli devlope. E si zot ti napa technical issues, nou ti kapab ganny pli bon results. Dan sa interaction, nou ti pe gete ki kantite sa bann partisipan in kapab meet bann criteria dan sa 24 erdtan. En pe in reach, en pe pa'n reach. Which i toutafe normal akoz ti ase challenging parkour dan sa 24 erdtan. Bann ziz pou apre evalye sak travay e donn bann pwen. Seremoni donn pri pou fer le 17 Me. Se son lanmour pour byennet zanfan e kanpanny pasyonnen lo zot bann drwa ki dimoun i mazin premye letan kot zot in tann non Madanm Jiva-René. Sa bann kalite zenerez, plen avek bonte e kontan fer fas pou touzour reste dan memwar bann ki'n konn li. Madanm René in kit nou yer swar a laz 90 an. Atraver sa reportaz, nou konn plis lo son lavi. Nou pe travay konman ansanm, konman en team, dan multi-agency work. Alor, tanzantan pour nou rankontre la, amezir ki nou ganny problenm avek zanfan, pour nou rankontre la, pour nou met nou ansanm pour regarde, par egzanp, nou pran en ka en zanfan, kote nou'n al mal dan sa ka zanfan, kote nou ti kapab fer pli mye pour fer sa zanfan ganny tretman pli vit. Ou war, pour nou kritik nou. Pli ale, nou annan kantite, kantite zanfan ki vin demann nou led. Madanm Jiva-René, letan i ti pe koz avek medya kot seremoni pour poz premye pyer fondasyon kot Sant Terapi Konsey Nasyonal pour bann zanfan Bel-Eau. Patronn NCC dan bann lannen 90, son gran pasyon sete travay pour en tel lakoz, fer sir ki bann zanfan i ganny byen trete. Ne le 30 Oktob 1932, Madanm Jiva-René ti premye dan son fanmir set zanfan. I pa ti al lekol ziska laz 11 an akoz son paran ti al dabra. Enn son kouzin, i partaz en souvenir inoubliyab ler lafanmir ti retournen sorti Aldabra e ti vin reste kot zot Praslin. Mon rapel, nou ti bezwen met matla ater, and the fun we had, ou konnen, lo marmay lo matla. E manze osi, mon pa konnen si li oubyen son frer, ki ti, Ralph, mon krwar, ki ti dir, i dir, "Si napa dizef, nou pa manze tanto." Anyway, apre sa, i ti granmer, mon granmer ti en vye lakaz, which was knocked down later on, e ti annan bann papye. Ou konnen, lontan parey zot met magazin, ou konnen, Jiva i lo son matla, i pe lir tou sa bann gazet, Jiva pe lir, she was very bright, en. Mon krwar i ti kapab lir 3 an, 4 an. Son manman lo zil ti montre zot, ti fer zot lekol. Madanm René ti konmans son karyer konman en ansenyan a en tre zenn az. I ti menm ariv ziska nivo head teacher Seychelles College dan primer e Modern School. Dan son parkour dan ledikasyon, Madanm René in osi enn bann manm fondater Teacher Training College. E she was such a good teacher. Mwan, maths, mon ti hopeless. Se li ki'n kapab fer rantre dan mon latet fractions and percentages. Apre pour mon Angle osi, you know, mon fer mon essay, i ed mwan en pti pe, ki mon kapab mete, ki mon pa kapab. Madanm Jiva-René i annan trwa garson, Glenny, David ek Francis Savy, avek son premye msye, Mike Savy. Si ou le met li an en mo, ki kalite dimoun mon manman i ete? I en giver, parey nou dir an Angle, ouswa en dimoun ki en doner. I en dimoun ki'n frap mwan tou mon lavi, depi ler mon ti pti ziska mon'n arive ozordi preske 60 an, se ki i en dimoun avek en gran, en gro, en leker ki kontan donnen. pa zis donn materyel, lo kestyon materyalistik, pour donn keksoz, me pour donn son lekor e son servis. E mon krwar in fer sa tou son lavi. Mon pa konnen si ou kapab apel li en defo ouswa en tre dan nou fanmir, se ki travay, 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 travay depi en zenn az. Napa zafer reste dan lili dormi. Si ou annan tou minit ki ou annan, OK, si ou kontan liv, ou a pran ou liv, ou ava aprann. Si ou pa le fer sa, i annan keksoz pour fer la dan lakour. E napa letan pour gate. Madanm Geva-René ti vin Premyer Dam Sesel letan i ti marye avek ansyen Prezidan Albert René an Out 1975. Annefe, in Premyer Dam ki'n fer plis letan, sa ant 1977, lannen ki Msye René ti vin Prezidan, ziska 1992. Se son pozisyon konman Premyer Dam ki'n donn li sa lenfliyans pour promouvwar son pasyon, e sa ti byennet bann zanfan. En pasyon ki ti anmenn li antet Konsey Nasyonal pour bann zanfan, e konman Sef Egzekitif sa konsey, in travay avek plizyer lorganizasyon, lazans e departman pour realiz lobzektif NCC. I ti ador zanfan. Ler en dimoun i vin ek li avek en problenm zanfan, i war krwar ti son prop piti ki ti pe pran ka avek. E pour tou dimoun ki ti vini, ler sa dimoun i ale, kanmenm en pti pansman, mon pou met li koumsa, kanmenm en pti pansman i pou bezwen pas lo lebra sa dimoun, met en bout plaster pour sa dimoun santi li soulaze. E akonpanny sa dimoun osi, si par egzanp i bezwen al refer pour al en lot landrwa, fer sir telefonnen, e si sa landrwa petet lorganizasyon i en pti pe tro tarde, zot pou ganny, parey dan son prop langaz, zot pou ganny en bon savon lo telefonn avek li. Sa se son pasyon. E menm bann manman ki ti vin NCC avek zot zanfan, ou konnen, in ed sa bann manman. I reste trankil, i pa dir sa ki in fer, ou konnen, me i vreman ed en kantite fanmir, en kantite zanfan. I ti krwar fermeman ki lanfans endividyel i sa moman kot ou bati en fondasyon pour leres son lavi. E si son lanfans i pa byen, si ou le, an sekirite, i dan en lanvironnman kot i pa kapab devlope, i pou pous, parey pe dir, i pou pous tord. Enn bann santiman Madanm René ki ti annan divers lopinyon lo la, pa neseserman bann ki pozitiv, ti annan pour fer avek Konvansyon Drwa Zanfan. Zanfan, natirelman, i merit ganny korize. Me eski nou le dir korize se zis rote? I annan menm milyon fason koriz li. Mwan, si ou dir mwan senserman, mon dir ou pa neseser. I annan eksepsyon a tout lereg. Me an zeneral, 95%, ou pa neseser servi roten ek zanfan si ou'n konmans depi konmansman enstil dan sa zanfan, met an li bon zabitid, bon disiplin ki'n konmans dan lakour. Ler Madanm René in konmans koz lo la, bokou dimoun in blanm li konman, be li ti en dimoun ki, akoz i ti head teacher, i ti en teacher, parey ou konnen lontan, sa ti bann form disiplin servi, wi, the cane, ti en form disiplin, e li osi in servi. Me selman, i pa anpes en dimoun grandi, akoz nou tou, a en serten moman, menm ek nou zanfan, lafason nou fer avek zot, ben keksoz ki nou dir, anmezir nou grandi, nou sanze. Me li in pas par sa, akoz parey ou ti pe dir, i en dimoun entelizan, i en dimoun ki'n etidye sikolozi, e ler ou lir Konvansyon Drwa Zanfan, ou get bann lartik, i fer bokou sans. Dimoun i konfize, i krwar si ou pou koriz en zanfan, fodre ou bat li, fodre ou britaliz li. Non, se sa ki mon manman ti pe esey dir. Ou pa bezwen bat en zanfan e britaliz en zanfan pour fer li vin en bon dimoun. Konman Premyer Dam, Madanm Geva-René in patronn bann ners Sesel. In osi defann lazistis sosyal, kot in promouvwar byennet pa zis bann zanfan, me bann dimoun aze e bann dimoun dezabilite. Madanm René in travay ziska laz 77 an, me menm si i pa ti'n tro aktiv dernyerman, i pa'n zanmen abandonn son pasyon. tanzantan, i ankor pe, ler i kapab, i anvoy en pti swe oubyen i gete ki mannyer nou pe ale ek bann zanfan, ki mannyer kekfwa bann zanfan i ete, e toulezan nou ankor pe ganny en pti mesaz dan ler sorti kot li. E se avek sa apersi lo lavi Madanm Geva René ki nou ariv alafen bilten. Bonn kontinyasyon pour swiv bann progranm lo SBC. Pas en sware agreab. Bonswar.